Allô? Azul a Ṣaleḥ. Azul a gma. A Dda Ḥmed, Ḥmed Aberkan. Oui, azul a Dda Ḥmed. Bon, aql-i en direct kan YouTube, bɣiɣ ad ẓreɣ kan les nouvelles, la cagnotte-nni n weqcic-nni akk, amek i, xaṭer nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, j'ai confiance en toi. D'ailleurs, qqareɣ-asent akk, laissez-le travailler, ǧǧet Ṣaleḥ ad yexdem. Ṣṣeḥ a Dda Ḥmed. Voilà, amek akk i tewweḍ ihi? Ḥku-yaɣ-d kan akka ciṭiṭuḥ rapidement, ur k-ttaṭṭafeɣ ara. Voilà, pour l'instant, c'est ce qui s'est passé la dernière fois, c'est ce qu'il y avait la dernière fois. Donc, pour l'instant, j'ai pas plus. Normalement, il y a eu une première, il y a eu une première consultation, et première consultation, première IRM, et là, ils sont en train d'attendre le résultat, l'IRM a Dda Ḥmed. Très bien. La cagnotte, ça va quand même. Lɣaci tura quand même, ils ont confiance, surtout mi d keččini, c'est-à-dire mi d keččini, yeɛni, lɣaci, ils ont confiance, atan ttazzalen akk. Tura, akka a Dda Ḥmed, ncallah, voilà, Leqbayel akk ad dduklen afus deg ufus. Donc, voilà. Donc, ilaq ad nedduklet, ad nettut, amek s-qqaren akken, toutes les querelles, toutes les machins. En fait, on va juste s'unir pour une seule et même cause, c'est aqcic-agi amecṭuḥ, a Dda Ḥmed. Ouais. Donc, voilà, donc, ncallah, amek s-qqaren akken, d tadukli ara idumen. Voilà. Espérons, espérons, c'est-à-dire, ad akun ciṭuḥ, ad akun ciṭuḥ ad ẓren belli, mi ara nṭerren neɣ mi ara ilin deg teswiɛt n ddiq, ur ttafen yiwen, ḥaca aqbayli ma isellek-ik. Asemḥ-iyi kan a Dda Ḥmed, parce que aql-i, il y a beaucoup trop de bruit a gma. Maɛlic a Ṣaleḥ. L'essentiel, l'essentiel, yeɛni, dans l'ensemble, tout va bien. Ouais. Bah, merci beaucoup, Dda Ḥmed. De toute façon, tura ad d-ɛeddiɣ Radio Pluriel, a Dda Ḥmed. J'attends leur appel. Ok, très bien. Muḥend Amalul. Ah, Muḥend, Lyon. Ttsellim fell-as, ttsellim fell-as. Ssawḍeɣ sslam-ik a Dda Ḥmed. Tanemmirt, ttsellim ɣef Muḥend. Donc, un message kan i Leqbayel, a Leqbayel, soyez unis. Dduklet afus deg ufus, voilà. Et tanemmirt-ik a Dda Ḥmed mi d-tessawḍeḍ. Tanemmirt a Ṣaleḥ, ḥudd aḥunu fell-ak. Merci, semḥ-iyi, parce que wallah ma ẓriɣ mi d-tessawḍeḍ. Ah oui, bien. A Ṣaleḥ, nekkni nettemsawal à n'importe quel moment. Akka neɣ ala? Ah bah oui, il y a pas de souci. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt a Ṣaleḥ. Tanemmirt a Dda Ḥmed. Aya, ḥudd aḥunu fell-ak. Salut. Salut. Donc voilà, donc la cagnotte n Massil, ça va, telha, tleḥḥu dans la transparence et dans la bonne voie. Ulac akk akka neɣ akka, attan ad tleḥḥu. Sina ɣer DJ Ṣaleḥ, bravo, bravo, bravo. Netta yeṭṭfen cette initiative, parce que c'est un fardeau. D lḥaǧa ẓẓayen mliḥ, mliḥ. Lukan d nekkini, wellah ma zemreɣ ad wen-d-iniɣ, sɛa sini xaṭi. Parce que ẓriɣ des hauts et des bas, ẓriɣ ad tt-iwqeɛ akk waẓakin. Donc, lukan d nekkini, ad d-iniɣ, bon, je peux aider akka, akka xeddmeɣ, ad s-xedmeɣ une vidéo, tout ça, mais bac ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ une cagnotte, la aytmaten, je lui tire chapeau, Ṣaleḥ, vraiment, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Ahat acu ara d-nini kan ɣef la cagnotte-agi. Donc, espérons qu'aqcic-agi ad islek. Am ass-a, truḥem akk ar ɣur-s, pourquoi pas. Ad yili en forme, ad yili bien, yeḥla. Truḥem akk ar ɣur-s, ad txedmem akk les photos. A sidi, y a pas de souci. L'essentiel, ur teɛǧib-ik ay aqbayli, yelha. Voilà, tanemmirt-nwen arkul. Wid i ɣ-d-ittabaɛen arkul, tanemmirt. Juste un live kan akka d amecṭuḥ. Nufa-d kra, donc Massil, awen-qqaren, awen-iqqar Ṣaleḥ belli am la cagnotte, am les soins dans la bonne voie. Donc, c'est un plaisir. Asina aḥuddu ḥennu fell-awen akk ugad, c'est-à-dire i participin à la cagnotte-agi s tuqqna n wallen, qeflen imeẓẓuɣen-nsen, ils n'ont aucun intérêt, sans intérêt, c'est-à-dire sans contrepartie. Voilà, d ayagi i yelhan. Xaṭer ma tefkeḍ iṣurdiyen ad tettzuxxuḍ, neɣ au détriment d'un malade ad tesɛuḍ isem, tagi aytmaten diri-tt, ur telha ara. Ur telha ara. Lexdiɛa akk diri-tt, akken txedɛeḍ, ad tettwaxedɛeḍ. Qqaren-ak s teqbaylit diɣen takit, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Voilà. Alors, xaṭer ma txedmeḍ une vidéo, kečč d umuḍin, neɣ kečč d handicapé, neɣ kečč d uderwic, bac akken ad tesɛuḍ les titres, neɣ bac ad d-ternuḍ medden i winat i Facebook-inek, neɣ i TikTok-inek, icbeḥ ara, ur zeddig ara. Mačči d ayen zeddigen. Casse-toi la tête. Sexdem aqerruy-ik, txedmeḍ, tavansiḍ, lɣaci mačči d iderɣalen. Leqbayel ur dderɣlen ara, ttwalin kullec. Leqbayel wellah ar ẓran kullec. Wellah ar ttwalin kullec. Ma yella wacu sen-ittruḥun. Ayɣer? Axaṭer tturebban s teqbaylit. Tturebban, trebba-ten yemma-tsen, rebban-ten imawlan-nsen, bac ad lḥun deg wannect-agi. Voilà, d ayen yelhan. Azekka diɣent, nul n'est à l'abri, akken qqaren, d wihin, d wihin. Ḥaca nekkini, nekkini, leɛnaya-nwen. Muḍneɣ, neɣ uḍineɣ ara, mmuteɣ, neɣ acu ḥwaǧeɣ, la la cagnotte, la Ɛmer Buzwar. Rien du tout, ḥwaǧeɣ ara akk. Ḥwaǧeɣ ara akk ayen ad d-ikken. Au contraire, win yesɛan idrimen ad ten-ifk i weltma-s, neɣ ur nettak ara iḥemmel iberg. Xas helkeɣ, c'est normal. Moi, je trouve ça normal. Bon, aqcic amecṭuḥ, c'est vrai. Mi lɛebd meqqren, ar din akk i netteddu, netteddu akk ar lehlak. Zemreɣ azekka ad ṭṭfeɣ un AVC, ad ɛewjeɣ, ḥwaǧeɣ ara la cagnotte. Ḥwaǧeɣ ara. C'est normal, c'est la vieille carcasse. Eh, winna, c'est normal, la 404 tajdiṭ, 404 taqdimt, mačči kif kif. C'est normal. Voilà. Tanemmirt-nwen wid i participin, d ayen yelhan. Tanemmirt-nwen irkelli. Nparticipe akk ciṭuḥ ayen umi nezmer. Nettzuxx ara nefk imelyaren, mais akka ayen umi nezmer nexdem-it. Voilà. Ur zmireɣ ara nekk ad qableɣ Leqbayel s taɛrabt. Ur zmireɣ ara nekk ad qableɣ Leqbayel s waman. Ttqabaleɣ-ten s lkas n ccrab. Voilà. Alors, donc, azul fell-awen. Tadukli telha, telha mliḥ. Tadukli telha, mi mazal ur s-nessaweḍ ara. Mazal ur s-nessin ara. Ayɣer? Parce que deg-neɣ yeqwa ubumexluḍ. Yeqwa xaluṭa. D ṣṣeḥ ad d-tafeḍ akka quelques-uns. Ad d-iniɣ tura, on est à 100% kabyle, tesɛiḍ waḥed 10%, ttagad ara, mais 90%, la ak-d-iniɣ, xas, aɛrur-ik send-it ar lḥiḍ. Mi ɛerḍ-ik-id ar lmakla, aɛrur-ik send-it ar lḥiḍ. Ḥader anda tezziḍ aɛrur-ik, mi ɛerḍ-ik wabɛaḍ ar lmakla. Ɛass iman-ik. Ala, nruḥ tura, akken i wen-d-nniɣ akken, ad nwali kra n ccɣel akken. Ay, ay, ay. Bɣiɣ kan, ma yella win aɣ-d-isfehmen d acu-t wagi. Ad wen-d-ɣreɣ kan akka s taɛrabt-agi n ukasi. نعم، كسبنا قضية يوسف بلايلي، وهذا شيء جميل وأفرحنا كثيرا، ولكن الأجمل لديناك جمهور أن لا تخسرون حق الكيان بقبولكم بتسوية مع هذا البربري المتعالي. Wellah ma fehmeɣ. Fehmeɣ ara, yeɛni, acu-tt la réponse-agi i s-d-ifka wagi. Xedmeɣ-t-id zgelli, justement, neɣ sfehmet-iyi-d. Win ad sfehmen. Alors, ad nehḍer ciṭuḥ ɣef Lewnis Ayt Mengellat. Donc, ass-nni warrac n Tegzirt. Bravo, diɣen takit. Ils ont fait vraiment quelque chose de formidable. Mebla iǧadarmiyen, mebla ipuliḥen, mebla sselḥan taswiɛt. Akken yenna Rebbi d lḥeqq. Ass-agi d nnuba Iwaḍiyen. Ha-tt-an lqebla-inu nekkini. Nekk ar din i ttẓallaɣ. Ar Iwaḍiyen i ttẓallaɣ nekkini. Ttẓallaɣ ara ar Mekka. Ttẓallaɣ ar tḍeggalt-iw. Ar din i ttẓallaɣ nekk. Ar Iwaḍiyen. Anda Iwaḍiyen, ils vont faire le nécessaire. Bon, ad d-nini kan yiwet lḥaǧa, aytmaten. Teẓram akk anebdu n yilindi, nesɛedda-t s imeṭṭawen, wellah ar ttruɣ, ad wen-d-iniɣ, je vous cache pas. Xaṭ ttruɣ en plein live akk, ɛinani akk. Aseggas-a anebdu, bɣan ad ɣ-settun imeṭṭawen-nni s lfen, s les artistes. Maɛlic, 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 atan ṭerru yis-m a sidi. Aya, a ddewla, vous avez réussi. Txemmem-aɣ-id anebdu-agi, ad ttɣennin les chanteurs, a sidi, maɛlic. Awi-d ukan, a lukan ad tkemmel akka. Meɛna, ḥader anda s-teqqarem belli on a oublié anebdu n yilindi, jamais ad t-nettu. Jamais ad t-nettu, yeqqim toujours deg wallaɣ-nneɣ. Jamais nettu les 315 brûlés vifs. Jamais nettu tizemrin yerɣan. Jamais nettu azemmur yerɣan. Jamais nettu tineqlin. Jamais nettu lmal. Jamais nettu iɣersiwen akk i ɣ-tesserɣem. Jamais nettu les jeunes-nni msakit yerwan lmeḥna. Jamais nettu les familles icewwḍen, ruḥen yexxamen-nsen akka ttferriǧen, ttwalin. Jamais nettu akk imeṭṭawen-nni n widak yettrun. Jamais nettu. Ḥader ad s-teqqarem nettu. Ḥader ad s-teqqarem nettu le terrorisme anda tezlam acḥal d aqbayli. Ḥader ad s-teqqarem nettu Ṭaher Ǧaɛut i t-yezrem, neɣ Mesmar Ǧeḥḥa, neɣ Smaɛil Yefṣaḥ. Ḥader ad s-teqqarem nettu iqerra-nni i d-tesbeddayem akk di tmurt taqbaylit. Ḥader, ama d imeḥḥagga, ama ḥader ad s-teqqarem nettu. Asmi tettruḥum tebɣam ad tawim tilawin s dderɛa, ad fetrent seksu, wa s-txedmem zzawaǧ lmutɛa-nni-nwen. Ḥader ad tuɣalem nettu ayen akken i d-tesseɣlim akk ɣef zzhir-nni, lxuf-nni i d-tesseɣlim akk ɣef tudrin-nneɣ. Ur tettu ara. Ḥader ad tuɣalem nettu timezliwt akk i tezlam, acḥal d aterras, acḥal d lejjun, acḥal d taqcict. Ḥader ad tuɣalem nettu, ur nettu ara. On peut pas oublier. Ḥader ad tɣilem nettu 129 jeunes afag tetttirim s les ballots caoutchouc. Ḥader ad tɣilem nettu les 500 blessés-nni n 2001. Ḥader ad tɣilem nettu avyuli n teḥdayin les années 80, tarbaɛt akk n warrac i tewwim ar lḥebs, ama d Ferḥat, ama d Saɛid Xlil, ama d Saɛdi, ama d Ṭari Lɛaziz, ama d Ǧamal Znati, ama d ugad iqedcen akk en 80 akk, skerhen-asen lḥayat-nsen, ama d ugad ittewten di 80, entre 80 armi d 86, ur teḥbisem ara s iǧadarmiyen-nni-nwen n Ṣṣeḥra Lɣerbiya di tmurt taqbaylit. Va pas oublier tout ça. Jamais nettu. Jamais nettu. Ḥader ad s-teqqarem tura, tesseɣflem-aɣ-id. Nekni ccḍeḥ, c'est notre culture. Contraire. Teqqarem-as tura, kunwi ad s-teqqarem tixer, kunwi tura ad txeddmem ccɣel-nwen. Zeɛma tǧeɛlem tesseɣflem-aɣ. Kunwi, vous êtes en train de faire les 5 3 8. Hein ? Vous êtes en train de voler. Kunwi zeɛma tesseɣflem-aɣ, parce que d nekkni kan i tettagadem. Vous êtes en train de faire ce qu'il faut bac ad temḥum Leqbayel, bac ad temḥum Tamazɣa, bac ad tuɣalem ad ɣ-terrem d iɛerbuben s tneslemt-nwen, jamais. Nekni, xas akka d leɣna kan i ɣ-d-iqqimen, neɣ d ccḍeḥ kan i ɣ-d-iqqimen bac ad d-nessken iman-nneɣ, iɛumm-aɣ. Ar ɣur-wen dinna iɛumm-aɣ. Mi anda nniḍen, i tmura n berra, mačči s ccḍeḥ kan, mačči s ccḍeḥ kan i d-neskan iman-nneɣ. Nesɛa daxel lmux-nneɣ, neẓra amek nettqabal les étrangers. Akk Leqbayel ass-agi, akk Tiqbayliyin ass-agi, i yellan ama di Fransa, ama di Kanada, ama di Marikan, ama di, ur ẓriɣ, n'importe où, ttzuxxunt s teqbaylit-nsent. Mi s-d-nnan tu es algérien, ad tɛeggḍeḍ, ad s-tini, non, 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 je suis kabyle. C'est ce qu'on fait tous. Ass-agi nekni, tamurt taqbaylit-agi mačči ccḍeḥ kan. Dinna ar ɣur-wen, maɛlic, segnet-aɣ akken i wen-iɛǧeb. Am tilivizyunat-nwen akka ɣ-txeddmem. Theddrem s taɛrabt toute la journée, lǧameɛ s taɛrabt toute la journée, lakul s taɛrabt, ssiɛqa. Mi d 12 n deg yiḍ ad tesɛeddim Crif Xeddam neɣ ad tesɛeddim abɛaḍ ifennanen akka Lḥesnawi i tilivizyu. D aya i nesɛa nekni, ḥaca leɣna. ken-id-tas teqriḥt. Mais ma truḥ-awen tmurt taqbaylit, ad tnegrem. Lɛerb, vous êtes cuits. Yerna ad twalim. Akka tesseṛwam-aɣ lḥif, tesseṛwam-aɣ lmizirya, u mazal-aɣ nbedd. Ulac d ayen ur ɣ-texdimem ara. Jamais nettu. Ur nettu ara, on va pas oublier. Ayagi d-txedmem akkagi, c'est pas un cadeau. C'est pas un cadeau. Ayagi txeddmem akka, lmahrajan-agi, lfen-nwen, c'est pas un cadeau. Nesɛa si zik nekni. C'est pas, mačči s yiswen i t-nxeddem, non. Ad nesɛa si zik. Ad nesɛa 69, Ayt Mangellat iɣenna deg winat, di tegzirt-agi dɣa, ih. Ayt Mangellat iɣenna i Stade Oudkil Remḍan, Ayt Mangellat iɣenna dihin, Meɛtub iɣenna deg Ilulen, Ferḥat iɣenna deg Iɛeẓẓugen, Malika Dumran tɣenna deg At Dwal. Nesɛa-t si zik nekni, mebla yis-wen kunwi. Vous n'avez jamais existé à nos côtés, neɣ ad s-tinim, zeɛma tserrḥem-aɣ ad nɣenni, neɣ tserrḥem-aɣ. Kullec nesɛa-t, kullec nxeddem-it si zik. D annect-agi, justement, vous faites une grande erreur, une grosse erreur. D annect-agi, justement, i ɣ-yettarran encore solidaires, unis. S leɣna-agi, s ccḍeḥ-agi, s teḥkayin-agi nḥekku akka, s Facebook-agi. On est quand même des Kabyles. On est 14 millions de Kabyles. Ur nesɛi ara télévision. Alors que Tunes, 3 millions yid-sen sɛan télévision. Vous nous avez privés de tout, hein. Pas uniquement la télévision. Même ad nettekki deg satellite, même ad nettekki di le clavier n Facebook, ur ɣ-tɛawnem ara, d nekkni i iqeddcen s yiman-nneɣ. On n'a pas besoin de votre pétrole ni de votre argent. D'ailleurs, ur nvuṭ ara fell-awen. Akk rrxas-nni yettruḥun ttqabalen Tebboune. Ya Tebboune, ḥna Qbayel nsellem ɛlik, ḥaḥarq ddin imawlan-im. Rrxis-nni n umayen i s-yennan akka i Tebboune. Tsetḥiḍ ur tettneḥcameḍ. Anwa akka ivuṭin fell-as bac ad s-tiniḍ awal-agi? Anwa ivuṭin fell-as? Zeɛma ma d kemm d taɛrabt di les uǧadarmi neɣ upulis zɛeḍ en Kabylie, c'est normal, tesɛiḍ lḥeqq ad d-tiniḍ ayen i m-iɛeǧben. Mais parle au nom de toi, ne parle pas au nom des Kabyles, neɣ. Alors, ad nkemmel kan akka ciṭiṭuḥ. Ana ṭuyur lǧenna, ay atmaten. Init-iyi-d dɣa ay Iqbayliyen, d aytmaten-nwen wigi? Init-iyi-d leɛnaya-nwen, yeɛni, tettmeyyizem ciṭuḥ neɣ xaṭi? Tettmeyyizem ciṭuḥ neɣ xaṭi? Yaxi wigi d arraw n Muḥemmed-agi-nwen, ur d-ttawim akka ara ar leǧwameɛ. Vous êtes vraiment pour tuqma ad tɛedleḍ yiwen am wagi, ad t-id-tawiḍ s axxam-ik, ad t-tkesleḍ, ad s-tefkeḍ yelli-k, ad s-tefkeḍ imensi, ad tqeṣṣreḍ yid-s. Mais vous êtes malade. Vous êtes des malades. C'est incroyable, hein. C'est incroyable. Je supporte même pas ad ten-sriḥeɣ. Ad ten-waliɣ déjà deg winat-agi ur ten-supportiɣ ara, am tura t-id-mmagreɣ. Atna d yergazen, ad ḥemmlen ad. Ah, però. Ah, però. Cominciamo a salire, ragazzi. Acḥal tewzent tdellaɛt-inna? 116. 116 kilos. Chi sta saltando? Non c'è. Et 40 grammes. Faccia vedere chi è, chi è, chi è. Chi è che si è avvicinato? 125. Tadellaɛt n 116 kilos. Atan wid ad tḥemmlem, atan wid ad tḥemmlem. No, però grande così non è facile. Wid yettnadin, wid 116 kilos. Anda dda-tneɣ Mellal ay atmaten s ubernus di Marikan. D'accord, c'est un symbole. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Arraw n Ɛisa, di la plage, a xuya, ttruḥun ar lebḥer, ttɣiman en famille, irgazen s les shorts, tilawin s deux pièces, tout ça, ttɣennin, ur s-teqqar ahan yettxezzar-iyi-d Ḥmed Aberkan, ur s-teqqar ahan, xezzer ɣef yiman-ik, i umbeɛd. Meḥsub inek. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ dagi? I lebḥer, ttruḥun xeddmen-asen l'ambiance. L'ambiance, leɣna, a sidi, yeɛni xeddmen-asen l'ambiance. I nekni, ttawin haut-parleur-en, Futuḥat l-Islamiyya. Aǧ awen-tt-id-mleɣ. Ya Rebbi kan, ya Rebbi kan ur truḥ ara. Normalement, sɛiɣ. Aǧ kan. Ah, xaṭi. Wagi twalam-ten, la bagarre-agi, lḥeǧǧ. A tekker. A tekker, ay atmaten. Ilaq ad d-afeɣ anda akken ttawin les haut-parleurs, deg winat i la plage. Ad ttawin les haut-parleurs, ad heddren i lɣaci. Ad heddren i lɣaci bac ad ẓẓallen. Ad wen-d-kemmleɣ kan, iḥeqqa ad wen-d-sekneɣ aqcic-nni pour la cagnotte, puisque ha sɛiɣ-t dagi. Atan uqcic-nni, yeɛni, ara ixedmen l'opération. Ce que vous avez fait pour moi. Arǧu. Je vous aime beaucoup. Ad s-d-ɛawdeɣ. C'est Massil Naït Saadi. Merci pour tout ce que vous avez fait pour moi. Je vous aime beaucoup. Je vous aime beaucoup. Donc, wwet ar lǧib, ay atmaten. Ad tselkem aqcic-agi, wwet ar lǧib. Bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ niqal yiwet, tettwalam-tt akk ahat, di la plage. Di la plage, yettawi haut-parleur, الإخوة المسلمين المؤمنين. Yettawi haut-parleur, yettɛeggiḍ, yettberriḥ ɣef l'islam. Je sais pas qu'est-ce qu'il veut exactement. Atan waqil ur tt-id-ttafeɣ ara dagi, ad waliɣ ma tt-id-afeɣ anda nniḍen. Alors, dagi ulac-itt, ulac-itt. Bon, dagi zemreɣ ad tt-afeɣ. Ad waliɣ, ay Rebbi ad tt-afeɣ. Ah. Normalement ad tt-id-afeɣ. Mačči da. Maɛlic, ur tt-id-ufiɣ ara, meɛna ad nɛeddi. Non, ulac-itt. De toute façon, ttɛeddayen di la plage, les haut-parleurs, ad heddren ɣef tneslemt. Maɛlic. Axaṭer نكاح وقتي أفضل من زواج مستمر. هكذا كان العرب يعتقدون في الجاهلية ويمارسوا حياتهم، لدرجة أن مجموعة من الرجال يمكنهم أن يدخلوا دفعة واحدة على امرأة. المؤرخ اليوناني سترابون نقل في معجمه الجغرافي كثيرا من أمور الزواج عند العرب، وقال إن الأملاك عندهم مشتركة تخص جميع أعضاء العائلة التي يرأسها الشيخ، وهو أكبرهم سنا. كان للعائلة امرأة مشتركة يختلفون إليها، فمن جاء منهم قبلا دخل عليها، وترك في باب الخلا عصاه ليشير بذلك إلى اختلائه بها، لكنها في الليل لا تجامع إلا أكبرهم سنا. ويروي سترابون في معجمه قصة خمسة أخوة عشقوا أختا لهم، وكانت ابنة لأحد أمراء العرب، فكانوا يختلفون إليها الواحد بعد الآخر حتى سئمت ذلك، وتوصلت بحيلة إلى التخلص منهم. يصف سترابون حياتهم بقوله: وهم يقضون عمرهم في التجول والتنقل، ونساؤهم يجامعن من أردن من الرجال لأجل مسمى، ولكي يقربوا هذا الجماع نوعا ما من الزواج، كانت المرأة تقدم لزوجها مهرا. جاء عن هذا النوع من النكاح ما ذكره البخاري من أنه أحد أنواع النكاح في الجاهلية، ووصفه بأن يجتمع رجال دون ال10 فيدخل على المرأة كلهم، فإذا حملت ووضعت ومرت ليال بعد أن تضع حملها. Ulac acu d-nniɣ nekkini, ha? Nuni d-yennan, nekkini j'ai rien dit. Ha-t-a, ruḥet ar ɣur-s, attan partagiɣ-tt-id, ad tt-twalim. J'ai rien dit. Ulac akk acu d-nniɣ akk. Ur ssineɣ, ur d-nniɣ, ur walaɣ, ur ẓriɣ. Rnu-yas daɣen takit dagi, ku tettwalim, yenna-yak les joueurs, enfin, les joueuses. Kurat ssella, d acu-tt akkenni? Le volley. Lhulundi, asmi wwḍent ar winat ar Iran, asmi wwḍent, as-qqar ad tɣummemt iqerray-nkent. D ma Mḥend ad tmeḍleḍ. Ruḥent ad leɛbent. La Hollande, des Hollandaises, ruḥent ad leɛbent kurat ssella-agi. Asmi wwḍent, as-qqar ad tɣummemt iqerray-nkent. Hata. Wali tura ma yenfeɛ wannect-agi. Safi d aqerru d apṛublem. D aqerru d apṛublem. Yelha wannect-agi. Aha, win taɣ-id. Ha-t-at. D aqerru-ines i d apṛublem. Nekk ǧeɛleɣ apṛublem, yeswa di tesɛa ma iɛerbuben, ay inselmen. Neɣ d aqerru di akk neskanti. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Wala rebɛa awen-d-nadi, niqal tinna di la plage, mi ttberriḥen akkenni. Awen-d-rnuɣ tayeḍ kan rapidement, yerḥem baba-kum. Est-ce que nesɛa i tmurt taqbaylit ccɣel-agi? Est-ce que nesɛa nekkni annect-agi i tmurt taqbaylit? Cukkeɣ ur nesɛi ara akk lecɣal-agi nekkni. Ha? Mi atan ar din i tetteddu tura. Kul taddart tesɛa yiwen n ccix n lǧameɛ, ad t-ttɛebbiden, ad s-ttawin tilawin, ad s-ttawin lqut, ad s-ttbaliyin. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥunu fell-awen ar kulli, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.